Witam pięknie moi Rostomili. Dawno mnie tu nie było, dawno żech nie nagrywał. Miałech kapkę inkrze do roboty, miałech swoje kurowody, ale uznałech chcę, że trzeba coś i nagrać, trzeba coś i zaś wyrządzić po naszemu cieszyńską rzeczą. I dzisio wam coś i grzeknym o słowie, co ono je isto najdroższe ze wszystkich słów, co ich znamy, a to jest słowo matka. I Rostomili matka to jest takowne słowo, że kiedy go słyszymy, to się nam chnet robi lepszy na sercu. Wspominamy sobie te czasy, co w nich świat był jeszcze taki einfachowy, nie było żadnych kurowodów, a między dzieciem a matką je coś, czego nie widać. To jest taka energia, co ona furt je, a i w ten czas, kiedy matki już nie ma. Dziecko dyski pierwsze, co widzi, kiedy się urodzi, to jest ta matczyno gębulka. Kiedy my się śmiali pierwszy raz do matki, a pierwszą pieśniczkę, co my ją słyszeli, to ona śpiewała, a my się tej pieśniczce śmiali. Matka nas nauczyła rządzić po naszemu, przeogromnie moc słów mamy od niej, znamy od niej. Ona nas uczyła żykać do pombuczka, nauczyła nas żykać Ojcze Nasz, pokazała, jako się robi krzyż, a wyrządzała nam o Jezusie, o apostołach, o wszystkim tym, w co teraz wierzymy. Matka nam prawiła, że mamy być dobrzy dla innych ludzi, nie robić żadnemu krzywdy, żyć jak się patrzy. Uczyła nas liter, cyfer, uczyła nas pisania, rachowania, jeszcze rychli niż rektorki we szkole. Prawiła nam, że żelazko a kachlok są wrzawe, a co by ich nie macać, ale my z tej na wszędzi musieli packi wrazić. To wszystko była nasza nauka. Matka nam pokazała przyrodę, wszystko to, co je kole nas. Najprzód nam pokazała kury, kaczyce, kochuta, a babućka we chlywku, a potem nam pokazała ptoszki w lesie, sarnioki na miedzy. Wiedzieliśmy od niej, jako każde zwierzę robi, jako się odzywa, a kaj bywo. Kiedy nam było 4, to my się mamy pytali furt o wszystko, a ona borok, choć miała kupa swojej roboty, to nam cierpliwie wykładała co a jak. Cerę nauczyła ważyć, prać prodło we wasztroku, ficować, a sztrykować. Uczyła a i szkrubić cychy. Synkowi furt rządziła, że ma mieć w zocy swoją babę a dziecka. Odewrzyła przed nami swoje serce, już w ten czas, kiedy nas pod nim nosiła. Dała nam wszystko, co miała, a wiele razy sama nie miała, co by my mieli. Swój żywot dała nam, a była rada, kiedy my kończyli szkołę, kiedy ponikierzy z nas studyrowali w mieście, kiedy daleko, a urośliśmy na słusznych ludzi. Jako poradziła, to nas wychowała, a wiele razy nam wyrzazała po życi, kiedy my byli przeciwni, a nie posłuszni, ale aj za to ją mamy w zocy. Dzisio idziemy do swoich matek, jak jest Dzień Matki. Dzień Matki już był dawno temu, ale jak zaś pójdziemy do swoich matek z kwiatkiem, ale ja sobie myślę, że pod szłapy matczyne by szło wciepać całe złoto tego świata. Moglibyśmy tam wciepać wszystkie kwiatki, co one rosną na świecie, a ona by tego na isto nie wzięła, ale by nas przycisła do serca, jako w ten czas, kiedy my byli mali, a się nam zdało, że się nam robi krzywda. Jeszcze jak macie matkę, do której możecie przyjść, to macie skarb, kiedy se miejcie w zocy. Bo kupa ludzi matce może iny rożnąć świeczkę na grobie, na kierchowie, a porozwożać se, że przeca mogli ją więcej nawszczywiać, kiedy jeszcze żyła.
Roztomili teraz idzie ten czas, że będziemy chodzić, dreptać po Kierchowie, po grobach, a kupa z nas już matek nimo, już te matki są, leżą tam pod dornikiem. No i każdy z nas, kto ma matkę pochowaną na Kierchowie, se teraz musi kapkę poszpekulirować są ze sobą. Jeśli my tą matkę mieli w zocy, jeśli my ją nawszczywiali, jeśli my z nią dość wyrządzali, jeśli my ją mieli dość radzi, a jeśli my z nią byli tyle czasu, co ona chciała. Roztomili we słowie matka je wszystko. Je wszystko, co najlepsze. To jest święte słowo, bo kiedy go rządzimy, to nasze serca się radują, a otwierają się do korząd. Roztomili, jak macie radzi, to moi wyrządzani, to pytam was, co byście mi dali palec do wyrchu. Pytam was, co byście subskrybowali mój kanał. Miejcie się fajnie, miejcie się pięknie, niech się wądarzy. Do następnego razu.